מען האט געלערנט אין תורה אין פרשת לך לך האבן מיר געפונען מער ווי איין מאל אז דער אייבישטער זאגט צו אברהם אבינו אז ארץ ישראל וועט זיין זיינע, שטייט דער לשון אין פסוק אני ה' אשר הוצאתיך מאור כשדים לתת לך את הארץ הזאת לרשתה, דער אייבערשטער זאגט אים קלארע ווערטער אז ארץ ישראל וועט זיין זיינע און ער וועט דאס באקומען אלס א באלעבאס, שטייט אין פריער שטייט א פסוק אז דער אייבערשטער זאגט אים קלאר קום התהלך בארץ לארכה ולרחבה כי לך אתננה, דער אייבערשטער זאגט אים נאכאמאל און נאכאמאל אז די גאנצע לאנד איז דיינע, ארץ ישראל איז דיינע. לכאורה נאך דערויף וואס דער אייבערשטער האט צוגעזאגט אין אזא קלארע אנזאג און א הבטחה צו אברהם אבינו אז ער וועט באקומען ארץ ישראל, ס'וועט זיין זיינע, זינט די הבטחה איז דורכגעגאנגען צענדליגער יארן, מיר קומען אין פרשת חיי שרה, פרשת חיי שרה דערציילט די תורה ווי שרה אמנו איז נסתלק געווארן, און אברהם אבינו זוכט וואו איר צו באגראבן, ער זוכט א חלקת קבר, און ער האט אויסגעקליבן דעם פלאץ מערת המכפלה, דארטן וויל ער באגראבן. לכאורה וואלט געווען געפאסט, געווען ריכטיג, אז נאך דערויף דער אייבישטער האט אים צוגעזאגט אז ארץ ישראל איז זיינע, איז לכאורה אט דעם פלאץ וואס אברהם אבינו וויל, ער וויל דארטן באגראבן שרה'ן, לכאורה וואלט ער דאך געדארפט באקומען די פלאץ אן הארעוואניע, באקומען די פלאץ אומזיסטערהייט, ס'איז דאך זיינע, ס'איז דאך א פלאץ אין ארץ ישראל. און וואס זעען מיר? אז צום אלעם ערשטן, בשעת אברהם אבינו איז געקומען צום באלעבאס פון פלאץ, האט ער געהייסן עפרון בן צוחר, און אברהם אבינו בעט ביי אים דעם פלאץ, איז טאקע אברהם אבינו הערט קלארע דיבורים פון דעם גוי פון עפרון, אז עפרון זאגט אים קלאר אז ער גיט אים אוועק א מתנה, קח ממני א מתנה, ער זאגט אים נתתיה לעיני בני עמי נתתיה לך, קבור מתך, איך גיב דיר אוועק א מתנה, דעם פלאץ, דעם פעלד מיט די מערה, נעם! אברהם אבינו זאגט אים ניין, איך וויל צאלן פולע געלט, און איך וויל צאלן וויפיל מען דארף. און עפרון האט ביי אים געמאנט א גרויסן סכום, די תורה איז מציין ארבע מאות שקל כסף, און אברהם אבינו האט געקויפט מיט פולע געלט דעם פלאץ, און האט באגראבן שרה'ן. לכאורה דאס דארף מען פארשטיין. וואס וויל אונז די תורה זאגן? וואס וויל אונז די תורה אויסלערנען מיט אט דעם זאך? אז מען דערציילט אונז אז אברהם אבינו האט געוואלט אליין צאלן פולע געלט אויף דעם פלאץ. וואס לערנט מען פון דעם ארויס? כדי דאס צו פארשטיין וועלן מיר ברענגען א מעשה וואס ווערט דערציילט אויף איינע פון די חסידים פון דעם אלטן רעבן פון דעם בעל התניא. געווען איינע פון די חסידים האט געהייסן רבי אליהו ראובן, איינע פון די ערשטע חסידים, געווען זייער א געוואלדיגער מוכשר, געווען א גרויסער למדן, געווען בקי אין גאנץ ש"ס, געווען בקי אין אסאך ספרי קבלה, און דער אלטער רבי האט אים אויסגעקליבן ער זאל זיין א מלמד פאר זיין זון, ער איז געווען טאקע גאר א דערהויבענער חסיד, און ער האט זוכה געווען אויך צו גרויסע א גרויסע ברכה, אריכות ימים האט ער געהאט, געוואלדיגע אריכות ימים. בשעת זיין אייניקל. דער אייניקל האט געהייסן יוסף. בשעת דער אייניקל יוסף איז געווארן בר מצוה, איז דער זיידע רבי אליהו ראובן אריינגעגאנגען מיטן בר מצוה בחור צום דריטן רעבן, דריטן לובאוויטשער רעבן, דער רבי דער צמח צדק, איז אריין צום רעבן באקומען א ברכה פאר זיין אייניקל לכבוד די בר מצוה. אבער ער האט געבעטן א ספעציעלע ברכה, וואס האט ער געבעטן? רבי אליהו זאגט צו דעם רבין דעם צמח צדק, זאגט אים אזוי, רבי, בענטשט מיין אייניקל יוסף, ער זאל האבן א ספעציעלער זיכרון, ער זאל געדענקען אלץ וואס ער האט געהערט און אלץ וואס ער האט געזען ביי מיר, ער זאל געדענקען אלץ וואס ער זעט און הערט איצטער, ער זאל געדענקען אלץ וואס ער וועט זען און ער וועט הערן פון דעם רבין און פון חסידים, ער זאל אלץ געדענקען, און במילא וועט ער בדרך ממילא זיין א ירא שמים. דאס איז געווען די בקשה. דער רבי דער צמח צדק האט אים טאקע דעם אייניקל געוואונטשן, און געוואונטשן ער זאל האבן א גרויסן זיכרון, ווי דער זיידע האט געבעטן, אבער בשעת דער צמח צדק האט זיך מתייחס געווען צו די לעצטע ווערטער פון די בקשה פון רבי אליהו ראובן, אז זיין אייניקל זאל בדרך ממילא זיין א ירא שמים, האט דער רבי דער צמח צדק געזאגט אזוי, שוין העכער פופציג יאר, העכער א יובל שנים, וואס מיין זיידע, דאס הייסט דער אלטער רבי, מיין שווער, דאס הייסט דער מיטעלער רבי, און איך, אזוי זאגט דער רבי דער צמח צדק, מיר מוטשען זיך אז חסידים זאלן זיין יראי שמים מיט הארעוואניע, נישט יראי שמים בדרך ממילא. וואס איז דער ווארט דא? באמת זאגן דאס חכמים אין די גמרא שטייט דאך לא יגעתי ומצאתי אל תאמין. יגעתי ומצאתי תאמין. ס'איז פאראן א גרויסער יסוד אין אידישקייט אז א זאך דארף מען באקומען מיט הארעוואניע, אויף א זאך דארף מען צאלן. ס'איז פאראן זייער שארפע דיבורים וועגן דערויף אין דעם הייליגן זוהר. שטייט אין זוהר כ'וועל איבערטייטשן וואס דער זוהר זאגט. דער זוהר זאגט אזוי, א מענטש וואס וויל האבן און קריגן א מצוה, א מענטש וואס וויל זיך פארבינדן מיט דעם אייבערשטן, זאל ער דאס נישט טון גרינג און אומזיסט, ער זאל זיך מוטשען, ער זאל אריינלייגן אין דעם אלע זיינע כוחות. נישט קיין גוטע זאכן, שלילית'דיגע זאכן, קלעפן זיך אן גרינגערהייט, קלעפן זיך אן אן הארעוואניע. אבער הייליגקייט, קדושה, קדושה קען זיין נאר ווען מען הארעוועט, נאר ווען מען באצאלט אויף דעם דעם פולן פרייז, דעמאלט ווערט די קדושה אנגעזאפט אין דעם לעבן פון א מענטשן. איינער פון די חסידים האט אמאל געגעבן א א פשוט'ער משל, א משל אז א מענטש, א קינד פארט אויף א בייסיק, איז אויב ער פילט אז ס'פארט זיך גרינג, גרינגערהייט, איז א סימן אז ער פארט איצטער אין א ראפ, אז ער גליטשט זיך אראפ גייט עס גרינג, אבער אויב ער פילט אז ער דארף זיך מוטשען, אז יעדער דרייען מיט די רעדער איז א הארעוואניע, איז א סימן אז ער ווערט איצטער העכער, איז א סימן אז ער גייט אין א העכערקייט. דאס הייסט, טון מצוות, טון גוטע זאכן, מוז דאס אנקומען מיט הארעוואניע און מיט צאלן און מיט עפעס געבן דערפאר, נישט אומזיסט. ווי מיר זעען למשל א קליינער קינד וואס ווערט ערשט געבארן און ער הייבט אן ערשט די ערשטע טריט גיין, און בדרך כלל א קליינער קינד ווען ער הייבט אן גיין, ער הייבט אן פרואוון צו גיין, כאפט ער זיך אן ארום אים איז פאראן פארשידענע פארכאפט זיך אן אין א בענקל, אין א טיש, כאפט זיך אן, און ער פרואווט זיך גיין א טריט און צוויי, ער קען זיין א פאלן, ער וועט נאכאמאל אויפשטיין, זיך נאכאמאל אנכאפן, איז אויב עס וועט זיין א טאטע וואס וועט וועלן העלפן דעם קינד, וועט אים זאגן, כ'וועל אים אפשר האלטן אויף די הענט א גאנצע צייט, כ'וועל אים לאזן אין וועגעלע, וועט ער קומען אסאך שנעלער וואו ער וויל, כ'וועל אים געבן גיין אליין, ער פאלט דאך. איז דאך זיכער אז ס'איז נישט קיין נישט קיין נארמאלער צוגאנג. פארקערט, דאס וואס דער קליינער קינד. וועט גיין קליינע טריטעלעך מיט הארעוואניע, מיט זיינע אייגענע כוחות, דאס, נאר דאס, וועט אים געבן די ריכטיגע התפתחות, די ריכטיגע האדעוואניע אין די ריכטיגע וועג, אסאך מער ווי מיט אים האלטן אין די הענט פון די עלטערן. דאס איז אז ס'רעדט זיך וועגן גיין פשוט מיט די פיזישע פיס, די זעלבע זאך איז אויכעט אין כשרונות. א מענטש וואס האט גאר גוטע כשרונות, וואס דער אייבערשטער האט אים געגעבן א מתנה, כשרונות, און ער כאפט אויף יעדע זאך זייער שנעל, ס'איז נישט זיינע, ס'איז נישט זיין הארעוואניע. אבער עימיצער וואס קען זיין ער האט נישט אזויפיל קיין כשרונות, ער האט זייער א געווענליכע קאפ, און אפשר אפילו ערגער, אבער ער מוטשעט זיך, און ער מוטשעט זיך און באקומט און פארשטייט און ווערט אביסל איידעלער און קלוגער, יעדער טריט, יעדער פארשטאנד וואס וועט ביי אים צוקומען, איז דאס זיינע, דאס איז אינגאנצן זיינע, און אויב ער וועט טון אין דעם אן זיך מתייאש זיין, און געדענקען וואס מיר האבן געברענגט פון לשון חזל, אז דווקא יגעתי וועט עס ברענגען צו מצאתי, דעמאלט וועט ער טאקע צוקומען און האבן דעם אמת'ן רווח. און דער געדאנק, חזל זאגן דאך, נאך פארשטאנדיג א שארפער לשון, חזל זאגן אז דער וואס באקומט א זאך אן הארעוואניע, רופט זיך עס אן נהמא דכיסופא אויף אראמיש. נהמא דכיסופא מיינט פארשעמענדיגע ברויט. נהמא איז ברויט, כיסופא איז פארשעמען. פארשעמענדיגע ברויט! וואסערע טעם האט עס אז איך באקום דאס א מתנה? די אמת'ע, גוטע און ריכטיגע איז ווען מען הארעוועט אויף דעם. און דאס וויל די תורה אונז דערציילן מיט די מעשה פון אברהם אבינו. אברהם אבינו גייט באקומען איצטער א שטח, א פלאץ אויף צו באגראבן שרה'ן. דער אייבערשטער האט אים געזאגט אז ס'איז זיינע. עפרון החיתי וויל אים עס אוועקגעבן א מתנה. קומט אברהם אבינו און זאגט, ניין, איך וויל צאלן פולע געלט. תורה גיט אונז איבער דא א געוואלדיגע הוראה, אז דו ווילסט איבערגעבן א שטח, א פלאץ, וואס ביז איצטערט איז געווען שייכות צו עפרון, צו קליפה, דו ווילסט עס איבערגעבן א אידישע באלעבאטישקייט, דו ווילסט עס איבערגעבן אין די הענט פון אברהם אבינו, כדי מען זאל קענען איבערפירן א זאך פון קליפה צו קדושה, מוז מען צאלן. צאלן מיינט, מען דארף אין דעם אריינלייגן כוחות, מען דארף מען דארף הארעווען אויף דעם, ווייל אין קדושה איז נישטא קיין פארשעמטע ברויט, קדושה דארף מען צאלן און הארעווען. די זעלבע זאך איז געווען אסאך יארן שפעטער מיט דוד המלך, בשעת דוד המלך האט געוואלט קויפן דעם פלאץ אויף וואס האט זיך געבויעט שפעטער דער בית המקדש, הר הבית, דער פלאץ האט געהערט צו א גוי וואס האט געהייסן ארוונה היבוסי, און ארוונה היבוסי האט מציע אויכעט מציע געווען געבן דוד המלך אומזיסט דעם פלאץ, דוד המלך האט געזאגט ניין, איך וועל דאס קויפן מיט פולע געלט, ווי דער לשון הפסוק כי קנה אקנה בכסף מלא, וואס דאס איז די געוואלדיגע הוראה וואס א איד, א חסידישער איד בפרט, דארף לערנען פון די נקודה אז יעדע זאך דארף מען הארעווען, משקיע זיין כוחות, און אז מען הארעוועט העלפט דער אייבישטער און מען פארדינט די אמת'ע טיפע געזונטע פארדינסטקייט וואס א איד דארף האבן.